So good day everyone, I'm Redsmart Madera, and this is a tutorial of how you install Windows Vista on your VirtualBox. So first, click New. Lagyan natin Windows Vista. Then, lagay ko lang sa right path ko. Then, palitan natin ito, 32-bit. Next, finish. Then, click Settings. Go to Storage. Then, click Empty. Yan, lagyan natin na ating disk file. Yan. Okay. Press Start. Yan, palitan natin ng English Philippines. Yan, next. I-accept. Next. Next. Yan. Setup na tayo. Anon muna. Yan, next. Yan, use recommendation settings. Palitan natin ng, yan, okay na, Beijing. Boom. Start. Yan. Ayan, tapos na tayo mag-install ng ating Windows Vista sa ating VirtualBox. And yan, thank you for